Azur nou va alé ékout bien lé parol. Lé parol lé bien, hein ? Lé parol i shant bien. Zour ma va alé loin dan la foré, kom ma va larvé. Ma ékout zoizo shanté, karès la libèrté, rèspir lèr fré. Ma va alé, oui, ma va alé. Lé pa protégé. Protèz zamé. Ou vé pli pré ? Oui, sé pa mal la. Ah, le maximum la, alor. Bah oui, le maximum, oui. 35, sé bon. La, si ou vé, nou gingn suiv le bann moun si le shemin la, gard. Nou suiv, hein. Éséy, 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 éséy. Nou rokil in ti pé pou rotrouv in moun. Voilà. La, néna ankor dé la antrinn marshé. Non, tout sa va. Désann konmsa. La, sé dé shemin. La, i mont. La, le ti pano. Anfin, konm isi, le bann ti galé blan. Ouais, oui, sé sa, la. Néna ki mont ankor, la, hein. La, mi komans, ah, la, néna troi, kat moun té la. La, mi kontinié. Ziska nou voi sa anlèr laba. Sé tranpé. Mé koman i fé kan i arèt pas par la ? Dakor, i koi la ? Ouais. É ouais, demoun a koté le bann lav la, ou la. Ah, i gingn pi voir la-o parske néna le kontrozour. Ouais. La, mi voi demoun la, la. La, ou la vi ziska prèsk anlèr la.